Servisu Imigrasaun Timor-Leste identifika imigrante hamutuk na'in 230 viola vistu imigrasaun nian. Ministériu Interiór liuhusi Diresaun Jerál Servisu Imigrasaun Timor-Leste identifika imigrante na'in 230 viola vistu turista, hala'o atividade profisionál, fa'an sasán ilegál iha territóriu Timor-Leste. Kuarta-feira, loron 12 fulan Juñu ne'e, Diretora Jerál Servisu Imigrasaun, Inspetora Xefe Polísia Adelaide da Rosa, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha edifísiu Ministériu Interiór, Vila Verde, Dili. Diretora ne'e hateten, iha fulan lima nia laran, hahú husi Janeiru to'o Maiu, movimentu imigrante estranjeiru tama Timor-Leste hamutuk 1000 resin ho vistu turista. Imigrante estranjeiru sira-ne'e tama mai iha postu fronteira, sira deklara halo atividade hanesan turista, maibé ikus mai, Servisu Imigrasaun identifika imigrante na'in 230 viola vistu, halo atividade negósiu fa'an sasán iha territóriu Timor-Leste. Migrasaun hahú husi dia 1 de janeiro até dia 31 de maio 2024, rejista movimentu ema tama mai territóriu nasionál hamutuk ema 1000 resin, no ema sai husi territóriu nasionál hamutuk ema 1000 resin mós. Hala'o abandonu voluntáriu ba sidadaun estranjeiru sira hamutuk ema 46. Hala'o mós prosesu dilijénsia simples ba sidadaun sira estranjeiru sira ne'ebé mak envolve iha kazu violasaun ba vistu no hala'o atividade profisionál sein vistu hamutuk 230 kazus. Reseita Estadu ne'ebé Servisu Migrasaun kolekta husi dia 1 de janeiro até dia 31 de maio 2024, liuhusi emisaun vistu, estensaun vistu, no aplika koimas hamutuk dolar amerikanu 852.020. Em prinsipál, sira tama mai liuhusi postu fronteira sira, sira deklara katak sira mai atu hala'o atividade turista. No entantu, ita-nia lei la bandu sidadaun estranjeiru ida atu halo movimentu tama mai iha Timor-Leste. No entantu, wainhira sira tama mai to'o iha ne'e, sira utiliza vistu turista hodi hala'o atividade profisionál. No entantu, agora ita halo kooperasaun hamutuk ho komandante munisípiu sira hotu, atu nune'e sira hetan karik ema sira hanesan ne'e, sira bele kaptura i sira halo informasaun mai imediata iha servisu migrasaun, i ita imediata kedas koloka ema ba iha sira-nia fatin hodi nune'e bele transporta sira mai, i ita loke prosesu investigasaun hasoru sira. Depois de hala'o prosesu investigasaun, tuir lei imigrasaun i azilu Timor-Leste nian, ita aplika koima ba sira, tuir infrasaun ne'ebé mak sira halo. Depois ita la, agora daudaun ne'e ita la haruka sira direta ba iha postu fronteira, maibé ita entrega ba sira-nia embaixada iha ne'e. Atu nune'e bele minimiza kustu. Se karik ita mak mobiliza sira ba iha postu fronteira, kustu ba transporte ninian, ba ema hirak ne'ebé mak atu transporta sira ba, ita presiza sira-nia per diem buat sira-ne'e hotu, entaun ita hanoin ida-ne'e, atu minimiza kustu hirak ne'e, ita entrega ba sira-nia embaixada, sira-nia embaixada mak fasilita sira hodi entrega fila ba iha sira-nia nasaun orijen. Portantu, antes mós, ita rejista ona sira iha lista alerta, atu nune'e sira labele tama fila fali mai ho tempu ne'ebé mak determinadu tuir infrasaun ne'ebé mak sira halo. Ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan ne'e, sira hamutuk ema na'in 46 ne'ebé maka ita haruka fila tiha. Agora daudaun prosesu iha balun mós sei la'o hela, ita sei haruka tan balu sai. Entantu hamutuk kazu ne'ebé mak ita prosesu ne'e 230 kazus. Entretantu, prosesu aplika koima ba imigrante sira ne'ebé viola vistu, maka aplika sansaun ba pesoál sira mínimu dolar 200 no másimu dolar 1000. Servisu Imigrasaun mós nota katak kompañia balun mak fasilita imigrante sira tama mai Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Olga Soares, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.